Yoo, wɔnyɛmimɛi ni kwɛɔ wɔ Teshie Plug lɛ, ŋmɛnɛ wɔ Plug Studios lɛ, mikɛ nyɛ baakwɛ masɛi, mikɛ CEO ko mli ta bɛ ni ji Audio Jack CEO. Anything sound lɛ kɛ audio lɛ, Nuumo Killa ni, ebaagbe bo efɔ̃ shi. Shi ŋmɛnɛ mɛni wɔkɛhiɛ, wɔkɛ Tribute Stonebwoy lɛ lover ni hiɛ, Tribute Stonebwoy lover. Yɛ Tribute, wɔmashi yɛ biɛ nɛɛ, enɛ music box ni. Nɛkɛ music box nɛɛ original from the factory straight. Etsɔko eko eko, no reefer. Correct one wɔna kɛba. Kɛ otee online, wɔde search mɔ Tribute Stonebwoy. Abaaha bo prices lɛ. Shi Nuumo kɛɛ Plug, ena link nɛɛ, miisumɔ ni okɛ o followers lɛ aja. Mile akɛ oyɛ music box lovers pii yɛ Plug lɛ nɔ. Okɛ amɛ aja. Nuumo lɛ, oja yɛ Plug lɛ nɔ. Obɛ kɛ ona wɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ bɛ wɔ music box lɛ nɔ, esa ni wɔyɔɔ. Yeah. Wɔkɛ brand ko eba, tsɛɔ lɛ Tribute. Tribute. Brand lɛ diɛŋtsɛ gbɛi ji Tribute. All right. Ni particular model ni wɔhiɛ bianɛ ji Stonebox Lava. Stonebox Lava, okay. Wɔnu shishi akɛ Stonebox lɛ lava, bɛ kɛ okwɛ volcano lɛ, yeah, kɛ okwɛ amɛ video diɛŋtsɛ, la diɛŋtsɛ, etsu. Bɛ hɛɛ, etsu diɛŋtsɛ ni ba, ehewɔ nɔ ko fine wɔkɛha nyɛ. All right. Bɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ ji akɛ shi, aduŋ kɛ eyi mɛi ji ewɔ, mi nɔ daa nɔ ni yɔɔ. Exactly. Ni Teshie Plug bi ni di lɛ, I have to be real to them. Miisumɔ ni wɔgbele naa. Nakai two colors ni yɔɔ, bɛ, Nuumo, two colors pɛ ni yɔɔ. Aloo different, different colors yɛ? Dabi, for any particular, wɔyɛ two colors. All right. Yeah. Wɔyɛ black kɛ ash one, that, which is the grey one. All right. Yeah. Shi amɛyɛ other devices ni, they come in more colors. All right. Tamɔ green, kɛ nakai live colors, okay. Yeah. Shi Tribute lɛ, black kɛ ash pɛ ni. Dabi, Storm Lava. Storm Lava. Particular, amɛ colors ni amɛyɔɔ ji black kɛ ash because it's built for greatness. All right, all right. Or amɛ, the variety in your pay. Yeah. Bɛ, anyɛmimɛi ni kwɛɔ wɔ Teshie Plug nɔ. These are the two colors available for the Storm Lava. Yeah. The black kɛ ash. Yeah. Wɔ fɛɛ yɛ shia mli. Masumɔ ni lɛ diɛŋtsɛ egbele naa koni at least, yeah, wɔ fɛɛ wɔ witness color jogbaŋŋ. Okay. Aloo kɛ nyɛ mawa lɛ ni egbele naa. Obɛ, wɔnyɛ wɔgbele ash, koni magbele black lɛ tsɔ. Wɔgbele fɛɛ naa yɛ Plug nɔ, koni nyɛna bɔ ni eyɔɔ lɛ jogbaŋŋ. Jeee ni abaafee naa, naa abaakwɛ. Okay. Okɛ ojie, obaana akɛ shi mɛnɛ yɛ mli. First package ni obaajie, esa ni ojie battery access, mɛnɛ, charger. Strap. Yes, kɛ ogbele strap lɛ, obaana akɛ eyɛ strap enyɔ. Like, amɛha bo strap enyɔ. Yeah. Which is the big strap. Yeah. Matsɔɔ nyɛ bɔ ni a-fix-ɔ strap lɛ. Strap lɛ big one nɛ. Dani wɔyɛ smaller one lɛ hu. Okay. Obaana e-cable lɛ ni akɛ-charge-ɔ lɛ. Yeah. Ɛhɛɛ, naa nɔ. Dani wɔyɛ smaller strap, bo ko ni small ni hiɛ lɛ nɛkɛ. Yeah. Aha, hewɔ bo kɛ ogbe naa matsɔɔ nyɛ bɔ ni a-fix-ɔ lɛ, yeah. All right. Hewɔ bo awo kɛ. Charlie, package nɛɛ solid waa. Jeee gidigidi blɔfo kɛnyiɛ nu hiɛ, shi jwɛŋmɔ kɛ nilee. Teshie Plug, jwɛŋmɔ kɛ nilee sɔŋŋ nyɛkɛtsuɔ nii lɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Lalatsɛ Aboza kɛɛ, Boza. Bɔ ni, ɛhɛɛ, edi hiɛ. Obɛ bianɛ black one nɛɛ ni a-unbox ni ajie fɛɛ yɛ box lɛ mli. Ajie fɛɛ yɛ box lɛ mli. Shi Nuumo, masumɔ ni o-pair enɛ ni otswa lala shi kome oha wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Okay. Yes, o-pair mɔ enɛ, pair mɔ enɛ ha mi. Hewɔ kɛ osu lɛ. Yeah. Ebutton sɛɛ ni akɛsuɔ fɛɛ yɛ top lɛ. Okay. Wɔyɛ power button lɛ, wɔyɛ Bluetooth sign lɛ, yeah, wɔyɛ volume down, wɔyɛ pause play, wɔyɛ up volume lɛ. Yeah. Dani wɔyɛ bass booster. Bass booster. Yes. Wɔ bass booster kɛ osumɔɔɔ ni bass gbɔ too much lɛ, obaanyɛ onyiɛ nɔ, kɛ onyiɛ nɔ bass lɛ baaje mli. Dani secondly, agbɛnɛ wɔyɛ stereo mode. All right. Stereo mode lɛ, nɔ ni efeɔ ji kɛ ekolɛ nyɛ Storm Lava enyɔ yɛ nitsumɔ mli, ekolɛ nyɛ miifee house party fioo ko lɛ. Yeah. Kɛ nyɛ stereo mode lɛ, kɛ misu enyɔ fɛɛ, ebaa-pair. Ebaa-pair. Ebaa play from the same sound. Ebaa play from the same source. From the same source. All right. Ebaa mi left and right channel. All right. Okɛ mikɛɛ left, mikɛɛ right lɛ. Yeah, fɛɛ, yeah. Bɛ miitswa mi party lɛ nakai nɔŋŋ, bɔ ni mishi. All right, all right. Wɔ ni baabo massive. Bɔ matry abo ebɛ nɔ, ona. Ɛhɛɛ, obianɛ masu. Kɛ misu lɛ. Aha, kɛ osu lɛ, abo sound nɛɛ. Okay. Kɛ abo sound nɛɛ ta, kɛkɛ. O-pair. O-pair. Okɛ obaa pair, kɛ o-pair, otee o Bluetooth mɛnɛ mode lɛ, obaana egbɛi Tribute. Yeah. Aha, kɛ e-pair nɛɛ, eya bo sound nɛɛ. Okay. Ebaabo percentage lɛ hu yɛ mɛnɛ. Dani percentage nɛɛ shɛ. Exactly. Dani lɛ diɛŋtsɛ yɛ app hu. All right. Ni a-use-ɔ, bɔ ni shi. Okay, okay. Mikɛ app lɛ baaha bo yɛ mɛnɛ nɔ koni o display. All right. Koni kɛ mɛi sumɔ, amɛ download app lɛ ni amɛ control sound lɛ. Yes. Ni app lɛ ha bo nibii pii. Okay. Equalizer yɛ mli. Okay. Bɔ ni shi. Bo, obaanyɛ ona mɛnɛ e-firmware. Okay. Kɛ akɛɛ firmware, e-software ni yɔɔ mli ni ehaa ni e-freeze. All right. Bɔ ni shi, always kɛ oyɛ online, obaanyɛ o-update lɛ. Okay. Bɔ ni shi, aha, nakai nɔŋŋ ni eyɔɔ, bianɛ mi-connect lɛ. Ni mi-connect lɛ, okay, bianɛ mi-Tribute Storm Lava eba. Bianɛ atswa lala ko. Matswa lala ko. All right. Ɛhɛɛ, much. Yeah, yeah. Charlie. Oh. Okwɛɔ wɔ Teshie Plug nɔ, mi diɛŋtsɛ mita biɛ, miiye nii nɛɛ he odase. Mihiɛ nɔ ni afã naa yɛ. More pieces yɛ, about 50 pieces eba down. Box lɛ po ni mabi ni atsɛ naa yɛ mli fresh pii eba. Shi price lɛ yɛ fala. Nuumo, kɛ mɔ ko miitao enɛ ko ni eye, ehiɛ sane kɛba. Bianɛ, kɛ otao enɛ, misumɔɔ matsɛ market price aha bo, ema mi no ba, baafee tɔŋ mi, enɛ, kɛ onyɛ 1,700 pɛ, mikɛbaake bo. Anyɛmimɛi, nuumo, mitsɔɔ akɛ shi, ekɛɛ kɛ onyɛ 1,700 cedis lɛ, obaawo enɛ fresh in box, tear rubber. Mɔ fɛɛ mɔ ni ole akɛ shi you are a sound lover ni ofeɔ productions komɛi tamɔ ekolɛ nɛkɛ music videos komɛi kɛ skits komɛi ni you will need sound lɛ, link up, ofainɛ, Audio Jack. Audio Jack CEO, link up to the Audio Jack CEO ni ebaaha bo nɔ fɛɛ nɔ ni need. Mikɛ amɛ number baafɔ screen lɛ nɔ, kɛ ootao amɛ ni otswa amɛ. Sound lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ lɛ, wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni nɛkɛ audio sound box nɛɛmɛi, music box nɛɛmɛi jara wa. Shi ŋmɛnɛ, akɛba plug lɛ nɔ ni atswa lɛ doŋko mli fala. More pieces yɛ, kɛ otao ni etamɔ 10 pieces jio, contact mɔ amɛ, mikɛ number baafɔ screen nɔ. But kɛ onyɛɛɛ ona amɛ contact lɛ, DM mɔ Teshie Plug, ma plug bo. Ni onine baashɛ amɛ. Oh, okay, amɛ Ash one lɛ, etsɔ amɛ. Koni amɛna Ash one lɛ. Oh. Obianɛ wɔkɛ black lɛ tsɔ amɛ ta. Oh, okay. Wɔjie Ash one lɛ, koni ona efee o. Yɛ gidigidi, blɔfo kɛ nyɛ nu hiɛ, shi jwɛŋmɔ kɛ nilee. Teshie Plug, jwɛŋmɔ kɛ nilee sɔŋŋ nyɛkɛtsuɔ nii lɛ. Ajɔɔ nyɛ, Lala Tsaboza kɛ Boza. This is a real beauty. Charlie. This is a real beauty. Ash color yɛ brighten waa. Ash color hu yɛ fɛo waa. Shi mi nɛkɛ, nuumo, mi nɛkɛ masumɔ eko, shi masumɔ ash color because ash color ni ebɛ common nakai. Because definitely lɛ black lɛ wɔ use. Bɔ ni strap lɛ. This is the strap for the ash color. The ash color. Ewɔ kɛ okɔ nɛkɛ. Yeah. Nɔ ko yɛ biɛ. Right. Ona. Obaanyɛ sɔ obaanyɛ nɔ, kɛ onyɛ nɔ nɔŋŋ, abote mli. Yeah. Okay. Oh, okay. E click. All right. Bɔ ni, kɛ okɔ biɛ hu, o click biɛ nɛɛ. Nice. Ono nɔ ji obaanyɛ lɛ nɛkɛ. Obɛ problem. Ayɛ sideways. Yes. Ayɛ sideways. Yes. Obaanyɛ lɛ strap lɛ, enyɔ sɔŋŋ ni. Wɔha bo two straps. Two strap. This is ash strap. Bɔ ni. The Teshie Plug. Okay, osumɔɔ ni obaayusu mɛni? Handbag one. Handbag one lɛ. Obaajɛ, yes, bo maintain mɔ nɛɛ nakai nɔŋŋ. You know, no, okay, no, it's a chai. Okay, chai nɛkɛ. Okay. Bɔ ni, okay, enɛ, e peg lɛ biɛ nɛkɛ. Ebote mli. Okay, ama tsɔtsɔ ha mi. Koni amɛna. Oh, yeah, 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 kɛ otao nɔ kɛ. Ɛnɔ, obaanyɛ ogbele mɛni po mli. Yeah, yeah, yeah. Shi misumɔɔɔ ni eba down, oh, mitao mafee lɛ short ha mi. Tamɔ bɔ ni tsɔtsɔ lɛ nɛkɛ, efee nɔ ya kwraa, obaanyɛ otsɔtsɔ lɛ tamɔ side bag ko ni okɛje mli. Very, very easy to carry along. Ewɔ kɛ oya picnic jio, oya sports, efee nɔ ya ni otao sound yɛ omasɛi, just come in for the 3D. And it has a microphone. Yeah. Okay, okay, like conference call, aloo nɔ ko ni ofee po, aloo nɔ ko, you can talk through. All right, all right. It has a microphone. But now your microphone lɛ hu yɛ direct. Jeee nipa ko baa connect sound kɛ microphone kɛ nibii komɛi ha mi. Ewɔ bɛ anyɛmimɛi, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, mi Teshie Plug lɛ, misumɔɔ ash, ewɔ, mi ni tsɔtsɔ lɛ nɛkɛ lɛ, bɛ ash nɛkɛ ji mi, ji mi. Nuumo, ofainɛ ni otsɛ o contact komɛi ha mi yɛ plug lɛ nɔ ni. Okay. Ewɔ kɛ otaoɔ ni o reach out to wɔ, Audio Jack lɛ, bɛ wɔ contact komɛi ji 059 849 3716. 059 849 3716. Wɔyɛ Vodafone line hu. All right. 020 421 614. All right. Okay. Ewɔ kɛ bianɛ ama nyɛ little detail about this machine, okay? Ama nyɛ a little detail. Ona machine lɛ, e battery lɛ, kɛ otswa at the rate of 50% lɛ, obaanyɛ otswa 24 hours, which is like a whole day. A whole day. Without being charged. Being charged. Okay. And then secondly, lɛ nɔŋŋ hu e serve as power bank. Okay. Okay. E serve as power bank. Okay. Ebaanyɛ charge o phone. All right. Kɛ ogbele flap lɛ ni osɛɛ. Yeah. Ni at the same time hu, waterproof ni. Waterproof. Ntsɔ akɛ ebaanyɛ ebote nu mli. Ebaanyɛ ebote nu mli. Kɛ oŋa flap nɛɛ. Ona flap lɛ ni osɛɛ. Kɛ oŋa lɛ jogbaŋŋ ni onyɛ nɔ nɛkɛ, ni ebote mli jogbaŋŋ, ni oyɛ poolside ni otsɛ phone ni oyɛ po lɛ. Eja, ebote mli. Ebote mli, ebaatɔ nu lɛ. All right. That's one beautiful thing about this machine. Okay, so anyɛmimɛi ni kwɛɔ wɔ Teshie Plug nɛɛ, akɛ mi Tribute Storm Boss Lava, waterproof ni. Lɛ nɔŋŋ hu, e charge o battery, ntsɔ akɛ power bank ni. Kɛ ekolɛ okɛtee he ko ni ofee shoot aloo nɔ ko ni o battery ya down fioo nɔ, ni akɛ Tribute battery yɛ high fioo lɛ, obaanyɛ bo plug o battery ni okɛgbala battery fioo lɛ. Ntsɔ akɛ it can sustain you for some time before obaanyɛ obashã. Ntsɔ akɛ eha bo comfort fioo lɛ, enɔ yɔɔ lɛ. Shi nɔ ni makɛɛ nyɛ plug lɛ nɔ ji akɛ shi kɛ otswa amɛ number ni Ootao ni ohe nii, ootao ni a-negotiate, tsɛ Teshie Plug, akɛ okɛɛ Teshie Plug, ekolɛ abaaha bo a little discount. Exactly. Shi be ni amɛhɔɔ nɔ ji 1,700 cedis, enɛ jɛ la wa. Shi kɛ ootao small discount ko yɛ nɔ, tsɛ Teshie Plug. Abaaha bo discount fioo. Nuumo, oyiwaladɔŋŋ akɛ shi oba plug lɛ nɔ. Yeah. Wɔbaatswa adafi aha bo jogbaŋŋ. Wɔbaa make sure akɛ shi wɔ plug followers lɛ, ni amɛ need sound box lɛ, music box lɛ, amɛ link up to bo. Okay. Yeah, efee. Okay. Yoo, baa nyɛmɛi ni kɔ Teshie Plug, okay. Tribute. Tribute Storm Boss lɛ, Lava egbe naa. Shi padi ma ni ta shi yɛ biɛ nɛɛ, lɛ nɔŋŋ ni efeɔ lɛ kɛ shipping kɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛba Ghana. Shi ekɛɛ no ji enitsumɔ kwraa. Kɛ ootao ni ofee importations komɛi, mini importations nibii komɛi, etsuɔ nakai nitsumɔ fɛɛ. Shi masumɔ lɛ diɛŋtsɛ egbala lɛ jɛmɛ beside lɛ etsɔɔ bo. Okay. Nuumo, mɛni tuuntu ni nyɛfeɔ? Ani mabi ale. Okay. Ewɔ, wɔfeɔ importations from China. Wɔjɛ wɔbaa source goods lɛ aha bo. Wɔbaa handle o clearance kɛ onɔ fɛɛ nɔ aha bo. All right. Ewɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ni okɛba, ohe kɛjɛ China, kɛjɛ China jio, kɛji Europe jio, kɛ ona wɔ, okɛ wɔ baa discuss, kɛ okɛ wɔ discuss, wɔbaakwɛ price lɛ aha bo. Okay. Wɔ prices lɛ hu yɛ mlɛo. Wɔ nɔ ni wɔfeɔ ji, wɔbaakwɛ aha bo, wɔkwɛ aha bo, wɔbaa pay 50% of the amount. Kɛkɛ, kɛ nibii lɛ bashɛ shi yɛ Ghana. Okay. Ni maximum wɔ kɛfee wɔ nibii lɛ etsɛ. Okay. Wɔ nibii lɛ kɛ etsɛ aha wɔ 2 months, kɛ etee aha wɔ 3 months. Okay. 'Cause wɔkpa tsɔ ŋshɔ hiɛ. Ewɔ 2 months nɔ wɔ nibii lɛ bashɛ, kɛ ebashɛ nɔ wɔtswa bo. Wɔ diɛŋtsɛ wɔtswa bo, aloo wɔ diɛŋtsɛ wɔbaa deliver aha bo. Okay. Akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ otaoɔ, TV oo, microwave oo, nɔ fɛɛ nɔ otaoɔ ni la isa, isa shia, washing machine, kɛ nibii. Any appliances. Any appliances fɛɛ nɔ otaoɔ. Aha. Kɛ tsɔne po nɔ otaoɔ po diɛŋtsɛ, bo naa wɔ. Bo naa wɔ. Okay. Wiemɔ ni wɔbaata shi wɔbaawie. Alright. Wɔfee naa, wɔfee paperwork kɛ nɔ fɛɛ nɔ fine. Kɛkɛ from jɛmɛ, wɔya wɔhiɛ. Alright. Mɔ nu shi. Ewɔ, mɔ ko mɔ ko yeee mɔ ko shika. Ni nɔ ni mile akɛ shi nɔ ko wɔfeɔ nɛɛ is very genuine. Nɔ ni miba plug lɛ nɔ. Yeah, man. Yes. Because plug lɛ nɔ, ayeee fɔ yɛ jɛmɛ. Teshie nɛɛ, ayeee fɔ, wɔyeee fɔ. Wɔyeee fɔ yɛ biɛ. Ewɔ, nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ genuine. Alright, alright. Genuine and clean. Clean. Bo nu shi. Alright. Ayeee mɔ ko shika, afeee mɔ ko basabasa. Yeah, man. Aha, sure. Yoo, bɛ, anyɛmimɛi ni kɔ Teshie Plug nɔ, nyɛtoi miifa, nuumo ni ta shi yɛ biɛ, amɛyɛ wild waa. Nibii nɛɛ mɛi po ni amɛ ship kɛba, ni every time amɛ ship kɛba, ni amɛ post, amɛ post ni, ŋmɛnɛ eba plug lɛ nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ shi at least esa ni plug lɛ biɛ hu, amɛnine ashɛ eko nɔ, no ebashɛ biɛ nɛɛ. Tsɔɔ akɛ amɛyɛ wild waa. Nɔ fɛɛ nɔ, any appliances fɛɛ, aloo anything you want to ship from outside lɛ, amɛkɛɛ amɛfeɔ fɛɛ. Tswa amɛ kɛkɛ. Tswa amɛ kɛkɛ, ni okɛ onaagbee afɔ amɛhiɛ. Amɛkɛ bo baaya paperwork abaafee fɛɛ. Kɛ ona problem yɛ amɛdɛŋ, kɛ obashɛ plug lɛ nɔ, I will link you to them. There's no way ni oshika baaya away ni ekolɛ onaaa esɛɛ. Teshie Plug lɛ wɔyɛ ha nyɛ, ni wɔnyɛŋ wɔbatsɔɔ nyɛ yawa yɛ biɛ. Nyɛkɛ amɛ atswa nii aha wɔ. Koni kɛ wɔna, amɛ amɛna sɛɛ fioo bashɛ plug lɛ dɛŋ, koni fioo hu ashɛ odɛŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ yɛ plug lɛ.